Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4, kaji 21 kaw nna 25 du hkra rai nga ai. Bai shi shanhte hpe tsun mu ai gaw, pyengdin hpe mung npu e shing n rai, yupku npu e shadun nna la sa ga myit ni? Pyengdin shadun hta e shadun nna she la sa ga ma ai n rai ni? Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, pyengdin a ga shadawn hte seng nna anhte ni kalang mi bai na lu na ga ai. Nhtoi a lam wan shadaw shing n rai, myit hprap wan a akyu rawng ai lam, wan nhtoi a manu dan ai lam hpe yawng gaw hkam sha chye na ai ni hkrai rai nga na re. Shing rai, anhte a wenyi lam hku nna sumru yu mai ai lam hta, ndai pyengdin a nhtoi hpe gaw gara hku mung n mai makoi makap da lu nga ai. Dai zawn sha, nhtoi gaw anhte a matu Karai Kasang a mungga hte bung nga ai. Karai a mungga hpe na la lu ai ni a nhtoi hpe makoi makap da ai rai yang, pyengdin hpe shadu nna, mung, shing n rai, yupku npu e shadun makoi da ai hte bung nga ai. Nhtoi hpe gaw akyu rawng ai hku yawng mu mada ai shara kaw tawn da yang sha, yawng hpe akyu jaw lu nga ai rai nga ai. Dai hte maren sha, shiga madat nu wa hpunau ni, anhte chye da ai, hkan sa ai Karai a tara lam hpe kaga manang wa hpe tsun gam garan chye na grai nan ra ahkyak nga ga ai. Dai zawn Madu chye da ai Karai a lam hpe kaga masha wa hpe akaw alaw di tsun gam garan hti ya ai rai yang, Karai Kasang gaw tinang mi shawng e chye da ai hta pyi grau nna naw chye chyang lu ai chyeju shi jaw ya na gaw teng sha rai nga ai.